kataku, kata nami, dioloy hodoy ng Panginoon ni umakmo. So ngunitong Panginoon ni Bapa, dioloy hodo, asima totong ruhan itu hatutu di hoboru. Di bagas sadero matutu, Bapa doho oma, maras ni roh matutu ditiki maparsoho munaon. Sidono ko tu hoboru, doho di hoela. Hela na burju maho di hami, anak na burju mahamu, di dongat tubum. Jadi doi hoboru, boru pangulayam mau ditobing, paru main na burju mau ditobing. Jadi romang mo gabi manyon lakon. So asabitang mana rumiris opong mana sumarop. Ana matong dihamuriris boru petung tolong. Madu. So nino nang dohon ulakan ako ito boru. Unang lupa hamu martami ang tutuhani. Ingot hamu mapaso-paso nang jinalamu imana siyang gareja nakin. Asadabo manolong nilon na tuwa-tuwa. Asa pinati husur marito pitapian. Tusi helak ku baru ku mangalak tusi dapot parsauli. Matutu. Jadi ho baru dot ho hela. Dang simatu be martulang be. Marsimatu mahamu tu. Marsimatu. Suang ni don ho baru. Dang majo mang boru biho. Marsimatu nama ho. Boru dang. Amang simatua. Oh lamang imo. Ulo bapak mo to. Ido ina. Amang do. Asa manat marsimatua. Asa dapat sonok itu matutu donok. Asa sah hasol usaha matu batean. Titikyo tutu. Jong do kami di sor pasatan ulus. Tuho hela do to baru. Sahama mau tu panggabian do tu par horasa. Kamu maju ederi. Gabi. Dikali ko tulo hari dah. Warin na. Mangalian do. Madadai sana. Nyawat tau sakautik. Oh, ida. Oh, Ido dah hai kobenon na do dah. Inaroha be bolong request paburu tu para musiknya narohana. Ido, halo. Dak sah do be memang tu soba dua duna. Romat sona mak. Tinggal honon maboru Amina tua Ailungaro berokapi Jadi dodo dirohani Ohas maho tiur dalam kami Manang diri ade marhuta onse Kita liang maboru Kita mardomu hasia Ihutonon munamai Elak kusi dadopati Oras maho Uni bani pilih Mahom kopto tinggi Itu patuhani Mahor lihat tuaoni tadi ko naposoon tua Malo Marsia doba Marsia tua mahu Marsada roha Burju hoboru Marsimatua Asa tata mahoina Olami olong Ido Madung be. Ido ate
Jadi ide buru gabi ma hoboruda maranak doto hela maranak marboru ma saya di tempat Tuhan ma saya saudut tudul tuturum mamuna di helaku doho baruku ultima